Ymgynghoriad ar newid categori iaith Ysgol Bro Caereinion i gyfrwng Cymraeg. Mae Cyngor Sir Powys yn ymgynghori ar gynnig i newid categori iaith Ysgol Bro Caereinion i gyfrwng Cymraeg yn raddol, blwyddyn wrth blwyddyn, gan ddechrau gyda Derbyn a Blwyddyn 7 ym mis Medi 2025. Mae'r cynnig yn rhan o strategaeth y Cyngor ar gyfer trawsnewid addysg ym Mhowys. Cytunwyd ar y strategaeth ym mis Ebrill 2020 ac fe'i ddiweddarwyd ym mis Gorffennaf 2022. Nod y strategaeth yw trawsnewid addysg ym Mhowys drwy fynd i'r afael a nifer o heriau sy'n wynebu'r sector addysg yn y sir. Yr heriau hyn yw cyfran uchel o ysgolion bach, niferoedd disgyblion sy'n lleihau, nifer uchel o lefydd gwag, cyflwr adeiladau, pwysau ariannol, anghydraddoldeb o ran mynediad i addysg Gymraeg, cynnig ôl 14 ac ôl 16 cyfyngiedig, anghydraddoldeb o ran mynediad a darpariaeth addysg anghenion arbennig, diffyg gwneud penderfyniadau gwleidyddol hanesyddol. Mae'r cynnig hefyd yn adlewyrchu dyheadau cynllun strategol Cymraeg mewn addysg y Cyngor ar gyfer 2022-2032, sy'n nodi sut y bydd y Cyngor yn gwella mynediad i addysg cyfrwng Cymraeg dros y cyfnod hwn. Nod y cynnig ar gyfer Ysgol Bro Caereinion yw mynd i'r afael ar heriau canlynol. Newidiadau yn niferoedd disgyblion cyfrwng Saesneg. Bu gostyngiad yn nifer y disgyblion cynradd cyfrwng Saesneg yn y dalgylch yn ystod y blynyddoedd diwethaf a fydd yn effeithio ar niferoedd disgyblion uwchradd yn y dyfodol. Heriau ariannol. Mae'r ysgol yn cael ei heriannu fel dwy ffrwd ar wahân, fodd bynnag mae'r ddwy yn fach sy'n ei gwneud hi'n anodd darparu ystod eang o gyrsiau. Mae disgwyl yr ysgol fod mewn diffyg ariannol erbyn 2027. Dim mynediad at darpariaeth uwchradd Gymraeg ddynodedig. Yn wahanol i weddill Cymru, ni all disgyblion yn y rhan hon o Ogledd Powys gael mynediad at addysg uwchradd cyfrwng Cymraeg dynodedig. Effaith ar niferoedd disgyblion sy'n trosglwyddo i darpariaeth Cymraeg uwchradd. Mae'r diffyg addysg uwchradd Gymraeg ddynodedig yn yr ardal wedi cael effaith ar niferoedd disgyblion sy'n trosglwyddo i ddarpariaeth uwchradd Gymraeg yn y blynyddoedd diwethaf. Mae nifer o opsiynau wedi cael eu hystyried wrth ddatblygu'r cynnig hwn. Mae'r rhain yn cynnwys aros fel y mae, newid y categori iaith yn y cyfnod cynradd yn unig, newid y categori iaith yn y cyfnod uwchradd yn unig, neu newid categori iaith yr ysgol gyfan. Mae cryfderau a gwendidau yr holl opsiynau hyn wedi cael eu hystyried ac maent wedi cynnwys yn y ddogfen ymgynghori. Ystyriwyd nifer o opsiynau gweithredu hefyd. Roedd yr rhain yn cynnwys newid y categori iaith ar gyfer pob grŵp blwyddyn ar un dyddiad, newid y categori iaith yn raddol flwyddyn ar ôl blwyddyn gan ddechrau gyda Derbyn, newid y categori iaith fesul cam blwyddyn ar ôl blwyddyn gan ddechrau gyda Derbyn a Blwyddyn 7, newid y categori iaith yn y cyfnod cynradd ar un dyddiad ac yn raddol yn y cyfnod uwchradd gan ddechrau gyda Blwyddyn 7. Mae cryfderau a gwendidau'r holl opsiynau hyn wedi cael eu hystyried ac maent wedi cynnwys yn y ddogfen ymgynghori. Yr opsiwn a ffefrir ar gyfer Ysgol Bro Caereinion yw newid iaith y ddarpariaeth ar draws yr ysgol gyfan i gyfrwng Cymraeg fesul cam gan ddechrau gyda dosbarth Derbyn a Blwyddyn 7 ym mis Medi 2025. Pe bai hyn yn digwydd, byddai disgyblion yng nghyfnod uwchradd yr ysgol a Blwyddyn 6 yn gallu parhau i gael mynediad at addysg yn eu iaith presennol nes iddynt adael. Byddai'r newid yn effeithio ar ddisgyblion sy'n mynychu darpariaeth gynradd cyfrwng Saesneg ym mlwyddyn 5 ac is yn Ysgol Bro Caereinion ac ysgolion eraill yn y dalgylch ar hyn o bryd, gan na fyddai darpariaeth uwchradd cyfrwng Saesneg yn Ysgol Bro Caereinion erbyn iddynt drosglwyddo i Flwyddyn 7. Byddai angen i'r disgyblion hyn naill ai drosglwyddo i ddarpariaeth cyfrwng Cymraeg
neu drosglwyddo i ysgol arall i ddarpariaeth cyfrwng Saesneg. Byddai cymorth Cymraeg ychwanegol ar ffurf darpariaeth trochi, pontio, yn cael ei ddarparu i alluogi disgyblion i drosglwyddo i ddarpariaeth cyfrwng Cymraeg. Rydym wedi paratoi dogfennau ymgynghori sy'n rhoi mwy o wybodaeth am cynnig. Mae'r dogfennau ar gael ar ein gwefan www.powys.gov.uk/transforming education. Mae copïau papur ar gael drwy e-bostio transforming.education@powys.gov.uk neu ffonio dim 686 611 553. Dechreuodd yr ymgynghoriad ar Hydref 19/2023 a bydd yn dod i ben ar Dachwedd 30/2023. Gallwch ymateb i'r ymgynghoriad drwy lenwi ffurflen ymateb ar-lein, lenwi ffurflen ymateb papur a'i e-bostio neu ffostio atom, e-bostio neu anfon eich sylwadau ysgrifenedig atom. Mae'r ffurflenni ymateb ar-lein a phapur ar gael ar ein gwefan www.powys.gov.uk/transforming education. Gallwch anfon eich ymatebion drwy e-bost neu drwy'r post at transforming.education@powys.gov.uk neu y tîm trawsnewid addysg, Cyngor Sir Powys neu addysir, Spa Road East, Llandrindod, Powys, LD1 5LG. Rhaid derbyn yr holl ymatebion erbyn Tachwedd 30/2023. Unwaith fydd y cyfnod ymgynghori wedi gorffen, bydd y Cyngor yn paratoi adroddiad sy'n crynhoi'r sylwadau a dderbyniwyd. Os byddant yn penderfynu parhau, byddai'r Cyngor yn cyhoeddi hysbysiad statudol a byddai 28 diwrnod i bobl gyflwyno gwrthwynebiadau ysgrifenedig os nad ydynt yn cytuno â'r cynnig. Yna byddai'r Cabinet yn ystyried adroddiad pellach yn amlinellu unrhyw wrthwynebiadau a dderbyniwyd ac yn gwneud penderfyniad terfynol ynghylch a ddylid gweithredu'r cynnig a'i peidio. Rydym yn disgwyl i benderfyniad terfynol cael ei wneud erbyn diwedd Ebrill 2024. Am fwy o wybodaeth gan gynnwys o ddogfennaeth ymgynghori ar dolenni i ymateb i'r ymgynghoriad, ewch i'n gwefan cy.powys.gov.uk/trawsnewid addysg.